ndikambepo mchichewa statement imene ndayifotokozayi. Tikupanga comment zimene a president dzulo analankhula polingana ndi nkhani ya kuvuta kwa chakudya mdziko muno komanso kuvuta kwa mafuta galimoto mdziko muno ndi maganizo amene adaperekedwa ndi a president monga njira zofuna kuthana ndi mavuto amenewa. Ndiye mu statement imeneyi imene tigawe tikatha press conference imeneyi ineyo ndikunena kuti achakwera apangitsa malo kukhala anthu opemphapempha a Lazaro. Chotero kukhala Lazaro kulibe ubwino wake, dignity kulibe ubwino ndi phindu lake, basi mavuto ndi zimene ndayipereka ngati title ya statement imene ife ayite mutukuyipereka. Malawi dziko lathu labwino limene lili ndi zambiri zimene Mulungu analidalitsa nalo, pankaka ndi uchi, nyanja yabwino, migodi yambirimbiri paliponse, nthaka yabwino, zonse zabwino. Tili ndi malo kumene tikanapanga za nkhani zimene anthu apita kukaona zachilengedwe osiyanasiyana. Tinazo zili zonse ndi anthu ake olimbikira ntchito, ophunzira bwino ndi abwino. Koma Malawi lero ndi dziko lomvetsa chisoni chifukwa tili mavuto ochuluka Malawi muno. Tili mavuto afetereza, alimi akukanika kugula fertilizer ifika kwera kwambiri. Tili ndi mavuto achakudya chifukwa alimi akukanika kuti no athe kupeza fertilizer ndi kulima zakudya zokwanira za iwoeni komanso zoti agulitse. Tili ndi mavuto amafuta agalimoto chifukwa tikupanga zochepa, tikutumiza kunja zochepa, ndiye timakhaso ndi forex yochepa. Dziko amali kukanika kugula mankhwala, kugula fertilizer, kugula mafuta agalimoto ndi zina zotero, ndiye choti mawa ambiri akulira chifukwa kumakhalira kugona ma filling station. Tili ndi vuto la ndalama zakunja zimene tilibe. Anyamata ambiri mdziko muno alibe ntchito, joblessness, ambiri akumaliza masukulu koma ntchito kulibe chifukwa kuti chuma chathu chadziko chikukanika kukwera chapotera. Ndiye chikukanika kuti chipange ntchito za anyamata athu mdziko muno ambiri angoenda ali ma certificate awo m'manja, ma PhD ma masters awo, ma degree ma certificate osiyanasiyana, kulibe ntchito kudziko Malawi. Anthu akuzunzika, mitengo ya zinthu ikukwera kwambiri mothamanga kuposa mmene masala yakukwerera. Ndiye onse amuzi ntchito Malawi muno akuzunzika kwambiri chifukwa mitengo ikukwera mothamanga kwambiri pamene masala yawo akukwera mochepa kwambiri. Dziko lino la Malawi tili ndi vuto la katangale. Katangale wafika pochititsa mantha, pafupifupi contract iliyonse ya boma pakumakhala katangale wina akumalandirapo chiphuphu. Mupeza kuti anthu amene awamboma zaka 4 zapitazo mukaona lero moyo wawo anali apo, koma lero alemera kwambiri. Magalimoto ngambwi, nyumba ngambwi, maloji ngambwi, kuwaona moyo wawo sinthiratu mzaka 4 pamene masala yawo anali utikwadziwa kuti ndi otani masala yawo. Chuma chawo cannot be explained pa zinthu zimene iwo wapeza mu zaka 4 zokha. Komanso mmamba mbiri zambirimbiri akugula fertilizer ku butchery, ku pharmacy ndi zina zotero. Mafuta pali zochitika mbwe ku mafutako, mmene akumagulira mafuta ndi zochitika zake ndi ma contract onse. Ndiye ndi chivuto kwambiri cha katangale mdziko muno. Njala yatisautsa kwambiri mdziko muno. Anthu ambiri mchaka chino ali ndi njala. Pafupi 6 million ya Malawi alibe chakudya. Tilipo 20 million koma 6 million anthu endewo alibe chakudya. Anthu ambiri akuoneka kuti akunyenchera, ana ambiri akuoneka kuti zakudya zikusowa m'matupi mawo, malnutrition. Tili pa vuto lalikulu la njala mdziko muno. Mukaonanso tili ndi mavuto akukanika kugwira ntchito bwino zaboma, mankhwala mzipatala mulibe, komanso mukaona mene chuma chathu chikukanika kukwera. Maso posachedwapa taona kuti anthu omenyera ufulu wawo akupheredwa. Malinga ndi constitution athu aliyense ali ndi ufulu oti akhoza kupanga demonstrate, koma lero ufulu uja ukupheredwa chifukwa anthu ena akumatenga zikwanje ndikumayenda limodzi ndi apolisi ndikumathamangitsa kumenya kukhapa anthu amene akupanga exercise their right to demonstrate. Ndiye dziko lathu lero lili ndi mavuto ambirimbiri amene tingathe kuwanena amene abwera mdziko lathu muno. Mukaonetsetsa mmene alankhulira dzulo president zikuoneka ngati iwo sakumvetsa bwinobwino kuti mavuto ndi chani, komanso ngati sakudziwa kwenikweni kuti chikuchitika ndi chani. Zikuoneka ngati kuti understanding ikuvuta. Zikukhala ngati kuti driver amene galimoto yake yakwera kudzenje koma sakudziwa kuti galimoto yake yakwera kudzenje. Zikukhala ngati wakhala ngati zibwinobwino osati galimoto ija ili kudzenje kumene galimoto ilili. Ndiye iwo akayesera chinthu chakonse kukonza kwake basi mangokhala kupemphetsa. Ayi forex okulira mafuta wavuta apita kupemphetsa mafuta, akapemphetsa forex apemphetsa mafuta. Ayi chakudya chavuta chofetereza nakwera mtengo apita kupemphetsa fetereza abwereko, akapemphetsa chakudya abwereko. Ndiye zangosanduka ngati tsopano ifa Malawi kwathu kupemphetsa basi, kumangwera ndi mbali yopemphetsa kwa dziko lapansi kwakugodera uyu timpempha atithandize. Tangosanduka monga dziko anthu opemphetsa, komanso ngati ma individuals maimo muone
akumudzi awe mhanda town antown kale tinkatenga zinthu kumudzi tasiya matumapitisa zinthu kumudzi pa kumudzi kupempha makoka muso town mutupempha kali asopemphana wina pembezake kuti moyo ziyenda moyo wake wangosanduka opempha ndi obwereka basi ndiye ife ya UTM kuti hayi kupempha ndi kubwereka sikwabwino chifukwa kumakusandutsa yokha chisitizete chisiru cha anthu chomangokhala basi sikangoya kupempha there is no dignity in begging tizibwezili anthu aule mwathu tizipanga zathu zakuti ife tisamauminizike kuti moyo ukhalepo tikapemphe tikagwade kwa wina wake ndiye statement ya president zo inali yongopempha basi tilimvuta chimanga ndikapempha tilimvuta fuel ndikapempha sizoona as a nation ndiye ife kuna UTM tikuti a president amene aone kodi mavuto achakudya abwera chifukwa chani mavuto a fuel abwera chifukwa chani akonze gwero la mavuto limene abweretsa mavuto amene wawo amene akonze zimene zafotokoza zimenezo ndiye mukaonetsetsa pavuto la chakudya nkhani yavuta nchona kuti chakudya kuti chikhale chokwanira dziko ndi zinthu zitatu zimafunikira kwambiri chinthu choyambirira nchona kuti madzi akhale okwanira koma madzi tili nyanja tikhoza panga irrigation tikhoza panga madamu mvula ikagwa mamega farms timani nacho tikhoza panga zimenezo boma ili sili napanga zimenezozo akanapanga zimenezo sibe zimada ndati ayi tinali ndi chilala tani chakuti bwenzi pamene palibe tikanapanga zimenezozo that's not an excuse. It's a failure on the part of government. So they should not attribute the failure of government to all of us. Sizoona vuto la moisture sikuti ndi El Nino kapena zinazosezo ya mnyanja Mungu anatipatsa mvula imakwacha kandi chaka tikanakonza madamu bwezi tupanga irrigation bwezi mvula imene ikulibe vuto lachiwiri ulimi wathu kumalawi kunosunga yende opanda fertilizer ndiye tikudziwa ndi fertilizer posida panali pa tengo mverera 18000 kwacha lero boma ili fertilizer kwa 162000 kwacha akangitsa ndiwo kuti fertilizer adule fertilizer adule chifukwa chani akanika panga manage economy kwacha yachoka pa 732 kwacha posida apa yafika pa 2800 kwacha ndi parallel market chifukwa cha chimenecho fertilizer nayenso wachoka pa 18000 wafika pa 100000 ndiye vuto akanika kukonza chuma cha dziko lino chapangitsa fertilizer akwere kwambiri mtengo chifukwa fertilizer akwera mtengo alime akukanika kupeza fertilizer dzikomo akuzunzika ndiye akukanika kuti alime zokwanira alibe chakudya ndiye kuli njala yopya mai yanga manduza akuti njala chaka chino ikungofana ndi 1949 ena fekukulibe kuti sana babe taiona 1949 chaka chake ndi chino njala yadzaoneni imene anthu afika pa ndonyala chitedze ndiye vuto la njala labwera chifukwa kuti sinapange zinazi komanso chifukwa cha mmene fertilizer dakati kumpangira mitengo yakabira kwambiri komanso mitengo ya fertilizer ngani ya fertilizer ya IP pali katangale wopya kumachitika umva akakwa ku pharmacy akakwa ku butchery akutenda kuti zochitika mbwe mapeto ake AIPC kutheka komanso fertilizer kuti akulida funika forex nziko muno mulibe mavuto amene wangopitirira ndi chifukwa chake kunjaku kuli njala yadzaoneni mitengo ya chimangayo ndi yakwera kwambiri anthu ambiri sangakwanitse kuti athese kugula chimangacho chachitatu misika yogulitsa ma inputs zipangizo za ulimi komanso misika yogulitsira chimangacho nayonso timadalira kwambiri mbuye mosemo Admark inu kudziwa zimene zinachitika ku Admark kuti lero Admark ija inatsekedwa sizikuyenda ngakhale pang'ono ku Admark mavuto onsewa alipo kuti tithane ndi mavuto azanjala mdziko muno boma limene likanapanga sizona kuti aitifati pite tizikapemphetsa kunjako kuti WFP madera ena ndi maiko ena alithandiza njala tinayoyi ife aitem kuti ayi that's not the solution vuto limene likabwera number 1 chifukwa cha forex kuti ukanika kuti tigule fertilizer chimaso kuti fertilizer acho tizimgula pa mtengo wovuta kwambiri ndiye vuto la forex mukangana mu constitution mark vuto limenelo ainu ake amapanga hando ndi deal ndi nkhani ya forex ndali zebanga Malawi ndiye tikuti agava ndali zebanga Malawi amayenera kuti held accountable atule pansi udindo komanso minister of finance atule pansi udindo nawo samakuzira zimenezo komanso minister of agriculture nawo atule pansi udindo alephera kuti aonetsetse kuti alimi akutha kupeza fertilizer pa mitengo yabwino alephera kuti aonetsetse kuti mdziko muno tapanga za mega farms tapanga irrigation kuti vuto la moisture minda yathu ithe kukonzeka mavuto amene akonzeke zimafunika ona kuti iwo amene akugwira ntchito zimenezi athe kugwira ntchito zabwino koma sakugwira chotero amene akuti iwo atule pansi maudindo awo komanso chachitatu bungwe la Admark timene tilikonze tililimbikitse kuti lingathe kuwatumikira bwino Amalawi powapatsa mbewu munthawi yake komanso poonetsetsa kuti Admark ikugula mbewu zimene alima atulutsa nkupitisa kumisika yosiyanasiyana mdziko muno nkhani ya forex tikudziwa kuti ndalama zakunja zakhala zikuvuta koma ndalama zakunja zikuvuta chifukwa chake chenicheni nchonena kuti ndondomeko zimene tikugwiritsa ntchito zachuma timati fiscal policy monetary policy exchange rate policy zonse nzovunda tikugwiritsa ntchito ndondomeko zachuma zolakwika tikanakhala tikugwiritsa ntchito ndondomeko zachuma zabwino bwezi ndalama yako achali bwinobwino bwezi kukwera mtengo kwa zinthu kulibe bwezi ndalama zakunja zikupezeka bwezi chuma chathu chikumakula kumakwera koma chifukwa tikugwiritsa ntchito ndondomeko zolakwika zachuma
we have a wrong fiscal policy, wrong monetary policy, wrong exchange rate policy. Chifukwa zonse zinzowakwika mchifalike chuma chathu chapimbinira chasokonekera zinthu sizikuyenda dziko muno. Zimafunika kuti zimene zikakonzedwa ndiye kuti ife chuma chathu chiyamba kuyenda bwino. Tikadati kandi fuel, tikakandi fuel tizitha kugula mafuta mmene tingategulira, kugula fertilizer mmene tingategulira, kugula mankhwala mmene tingategulira. Koma chifukwa kuti ndondomeko za chuma zalakwika ndiye forex kulibe, ndiye abweretsa mavuto amenewa amene tinawo lero. Ndiye solution si imene anena president Jadzulo yayi yoti ine ndikupita boma tu boma ndizikapempha mafuta kuti boma lakwina kwake lizitipatsa boma lathu mafuta. Sizoona iyayi. Chifukwa kudziko lapansi si maboma amagula fertilizer, si maboma amene amagula mafuta agalimoto. Ku economics 101 ana asukulu akuwuzani a first year ku college akuwuzani kuna kuti pali mitundu iwiri ya zinthu timati public good, zinthu zimene boma limatha kugula ndikugulitsa ndikupanga, ndiye pali zinthu zimene anthu private good zimene amayenda kugula ndikugulitsa mu economy. Ndiye mafuta ali gulu la zinthu zimene anthu akuyenda mapano a business osati boma iyayi. Ndiye lero tifuna tilipange boma lizikagula mafuta agalimoto. Zona zimenezo government to government approach, what is that? Mwana wa year 1 ku college akuza ndi nzowakwika chifukwa sibele zinthu zimene akhalira. Ndiye solution si imene yoti yayi boma ilitere, that's not the solution. Solution ndiyo fati konze gwero la vuto la forex. Gwero la vuto la forex ndi ndondomeko za chuma zimene zasokonekera mdziko muno. Tikakonza gwero limenelo tiona kuti zinthu sizizikweranso mtengo. Tipeza kuti ndalama zakunja zikhala mbwe, ndalama ako achekha yokhazikika, ntchito zikhala mbwe, anyamata tokusowa ntchito amapeza ntchito, umoyo wa anthu uyamba kukonzeka kukhala bwino. Zimenezo ndi zimene apo zinafuna azitiuza azikonza zimenezozo, koma boma idalephera kuti likonze zimenezozo. Ndiye chifukwa chakuti ya government zinthu zamveka ngati zimenezozo. Ndiye ife tikuti ATM tikuti mmene zilimu a Minister of Finance amene ndicho akule pasi ndindo wawo chifukwa alephera pa ntchito yopanga advice a president. A governance bank alephera pa ntchito yawo kuti apanga advice ndi kuchita zoyenera, kupanga advice president kuchita zoyenera. Komanso anzathu akumera, komanso anzathu ena amene akugwira ntchito kunoki mani maudindo ena okhudzera ndi nkhani zonsezi amene onsewo kuti apemphede kuti aitwani pansi maudindo anu chifukwa makanika kugwira ntchito zanu mmene mukanatha kugwirira. Solution sindi yoti tizipita kubasungulira pa dziko lapansi kupitiriza kuononga ndalama zaboma zochepa zimene zilipo. Pomaliza timakamba nkhani ina kuti dziko muno mukuoneka kuti ufulu wayamba kuphwanyidwa tsopano. Ndi ufulu aliyense Malawi pamene zamudinya, pamene zamuwawa kupanga press conference imene kupangira maufulu. Ndi ufulu wa Malawi aliyense pamene akumva kuwawa kukayenda kunsewu kupanga demonstrate chifukwa cha vuto imene yakumana. Ndi ufulu wake. Koma ufulu uja mukadzapeza kuti boma likuwauza anthu kwapatsa zikwaji ndi apolisi adzipita ndikumakatsira mtiyega sasa kuchina chilichonse anthu ati kwanje ndikubabwera kumathandizana ndi apolisi kumene koko ndikupherana ufulu mdziko muno. Chotero sisi kugwirizana ndi constitution yathu. A president analumbira to uphold our constitution. That is not upholding our constitutionalism ina anapanga ujini anapanga swear to uphold. Chotero ife tuna kuti pazifukwa zimene zizi a inspector general police, a minister of homeland security amene akapele pasi maudindo, they need to be held accountable pazifukwa zimene iwo wakuchita zosagwirizana ndi zimene dziko lina anena kuti tizikhalira ngati Malawi mdziko muno. Pomalizira penepene kungomaliza kuna kuti Malawi athu pa Malawi paterera, pa Malawi pa Nyansa, pa Malawi pachita ngati madzi katonde pavuta pawirira pa Malawi. Koma kuwirira konseko pawirira chifukwa cha boma lalephera kuwatumikira anthu ake. Kulikonse boma limayikidwa ndicho cholinga choti lithandize anthu ake mdziko kuti anthu akhale moyo wabwino. Koma kuno boma athu layikidwa mmamoti ife tizimva kukoma Malawi kuti ndi boma limene likuyang'anira likutisamalira. Boma lalero sili kutisamalira, ntchito kulibe, njala yakuwa, mavuto akuwa tumakula filling station, mavuto ndambirimbiri. Ndiye boma lalephera, ndiye boma likalephera timanena kuliuza boma kuti malephera muvomereze choyamba kuti malephera osati mungotiuza kuti iye pali njala ndiye tipangazaza muvomereze kuti njala yabwera chifukwa cha ifeyo. Komanso muvomereze kuti chumachi chikukanika chifukwa cha ifeyo, muvomereze fuel akukanika chifukwa cha ifeyo. Mukavomereza mukatero mpagerezani muwapatse mpata nzanu kuti mina akhoza kukonza umoyo wa Malawi. Mchaka cha mawa September Malawi apita kupanga exercise their right to vote a government of their choice. Ndipemphe ndikumemana Malawi chonde tikalembetse boma libera lephera malo limene lephera UTM ifeyo before wembo machaka cha ndipo chaka cha mawa tukuzayika boma lokomera Malawi wonse, boma limene lidzathandize umoyo wa Malawi chonde tikalembetse kuti chaka cha mawa zakhale ni mayi wokavota boma limene lingathe kubweramo dziko la Malawi. Zikomo kwambiri for that first part of the statement. Your statement, Yabana Sobano, you're welcome. President. Ndingomaliza the second statement and then we can go to the questions. How about that? Kuti ndingomaliza right? Kungonena mwachidule titokoze mamembers onse a UTM dziko la Malawi potisankha ine ndi azinzanga kuti tikhoza kukhala patsogolo pa chipanichi cha UTM
ifeyo ndife otuntumira kwambiri ndi ubwino mmene tinapatsidwa kusankhidwa. Tikuona kuti ndi ntchito yayikulu imene inapatsidwa chifukwa UTM ifuna ipange boma chaka chamawa. Ntchito imeneyo yapatsidwa kwa ife kuti titsogolere kuti UTM ikhale mboma chaka chamawa. Ife tifuna tikathokoze kwambiri pa ntchito imene malemu mzima wonse mutendere adayigwira yopanga chipanichi, kukhala mtsogoleri wa chipanichi woyambirira komanso kutumikira mwabwino kwambiri chipanichi mu nthawi yonse. Chipanichi chinali mdziko muno chidachita bwino masankho onse 2019 komanso masankho a 2020 chifukwa cha upangiri wawo. Chipanichi chigwira pa ngodya zitatu zazikulu zenizeni chimene mafounders a chipanichi anaganizira kwambiri. Ngodya yoyambirira yonena kuti Amalawi tikhala amodzi, tileke kusankhana mitundu kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Tikamapatsana ntchito kani mboma tisamayang'ane kuti munthu achokera kuti, komano kungoyang'ana merit kuti aliyense amene ali nkuthekera akhale pa udindo umene iyeyo angathe kukhala mdziko muno. Komanso kuti ma project asamayendere kuti ma project wapita kwa dera liti chifukwa president akuchokako, akhale ma project opita dziko lonse la Malawi popanda kusankhana kwina kulikonse. Komanso kuti opatsidwa ntchito za boma ma contract akhale aliyense amene ndikuthekera amene wapereka mtengo wabwino amene angathe kugwira ntchito yabwino, osati kumpatsa munthu chifukwa choti iyeyo amachokera kumene president amachokera kapena kuti iye amathandizira ndalama chipani chimene chikulamulira, koma kuti aliyense akhale ndi opportunity mdziko muno yopanga nawo participate ma economic activities a mdziko muno. Komanso chinthu chachiwiri chimene UTM imakhazikapo kwambiri nchothana ndi katangale. Lero katangale wavuta kwambiri mdziko la Malawi. Contract yonse ya boma pakumatchuka za katangale, kugula mafuta, kugula mafereleza, pakumamvera nkhani zosiyanasiyana. Katangale wakula kwambiri mdziko muno. UTM ifuna idzathetse katangale kuti katangale mdziko muno timupeza kuti anthu ena adindo amene angokhala zaka zinayi zokha mboma ali ngati nduna kapena maudindo osiyanasiyana alemera kwambiri, ali nyumba zambirimbiri, ali ndi magalimoto ambirimbiri, amatha kupezeka ndalama zambirimbiri. Zimene zili zodabwitsa zionetseratu poyera kuti katangale wavuta wakula pa Malawi. Ife UTM tunawo kuti katangale amene akutha malemu apresident athu anali wambira mchipanichi ankakonda kunena manthabwala kuna kuti anthu amene ali kundende amene mwina anangobaka nkhuku amene achachokeko kuemba pa zenizeni kunendeko. Imene ndiye UTM imene imanena kuti katangale ayi mdziko muno katangale atheretu. China chachitatu chotsiriza chimene UTM imakhazikapo ndichoona kuti dziko ndilisinthe, umphawi wachuluka, kusowa ntchito kwachuluka, njala yachuluka, chuma chavuta, anthu ambiri akusauka mdziko muno, zinthu zikukwera mtengo kwambiri, ndalama zakudya zikusowa, anthu akugona ma filling station, ndi mavuto nkhani dziko la Malawi. UTM ikuti ifuna idzabweretse tsogolo bwino kwa Amalawi onse. Yapanga manifesto ili ndi manifesto yabwino kwambiri yoti ithane ndi mavuto onsewa amene Amalawi akukumana nawo. Chotero UTM chaka chamawa tifunika tiwe mboma chifukwa ndi agenda yabwino yoyera mboma. Chotero ifeyo matisankha ngati atsogoleri tigwira ntchito ndi wina aliyense mu UTM, aliyense tionetsetsa ali mbali imodzi ya UTM, timangane pamodzi, tigwirane pamodzi kuti cholinga tiyendera limodzi tikafike tikapange boma. Chipani chilichonse si komiti ya chikwati kapena komiti ya pamaliro ya chipani machikhazikitsa ncholinga kuti tsiku lake dzawe mboma. Chotero mmene makhazikitsa UTM imakhazikitsa ifuna dzawe mboma tsiku lake. Chotero ifeyo tayikida patsogolo titsogolere UTM masankho a chaka chamawa kuti ilowe mboma, ndipo ife tiyetsetsa kuti chaka chamawa UTM ilowe mboma. Lero mavuto ngambwingambwi paliponse ambirimbiri ankhaninkhani, mavuto amene akunena kuti athe amene angathe kuthana mavutowa nda UTM. Chotero ife tibwera mboma chaka chamawa ndi cholinga tidzathane ndi mavuto amenewa. Imeneyo ndinali statement yanga yachiwiri. Ndikuthokozeninso kuti mwamvera ma statements onse ni English komanso mchichewa wazimu kwambiri. President ngati alipo ndi mafunso mkoza mafunso. Yes, I'm going to proceed with just three quick questions. Firstly, you took part in the Poll of Devils. I just want to get your experience being in that kind of an atmosphere. What did you feel like? What did you experience? And secondly, since the UTM held its convention, we've seen and observed that there seem to be some people that want to destabilize the party, if I can use that word. As a leader, as a newly elected UTM president, is there anything that you have done to unite the party? Because we understand there was some leakage of some phone conversations. The former SG, Kariati, I think the way she commented on the party, the sentiments were not in good faith. Have you reached out to her? What about Kambala? What about the other presidential aspirants? Are you still united? Because I understand you signed that MOU, that binding document to say even though one loses, but still remains the part of the party, and then you forge ahead. Is this happening? And lastly, just a day ago you wrote
some heads of missions expressing some grievances. Have you also to commission? Mwina kuti ndatatu ndi ayankhe mwina mundilole kuti ndidzankhe society ina ya mafunso enawo whether I should do it in English or which one do you want? Chichewa is okay. Ndizonadi ineyo ngati president wa UTM komanso azinzanga UTM tinapanga nawo participate pa demonstrations a Monday. Chimene tinapanga nawo participate ndi nkhani zimene ma demonstration apangitsidwira zolinga zake. Number 1, nkhani ya fuel yavuta anthu agona ma filling station. Ifeyo ngati UTM tikuna amaya kupsinjika, amaya kuzunzika, and ifeyo ngati opposition timaina kutenga nawo mbali limodzi ndi amaya amene akuvutika. Kwa ina panseku za boma kuti nkhani ya mafuel sizikuyenda apange sota. Ndi zimene apitira panseku. And china chimene ndapempha nthawi imeneyi naenda kuti anduna okhuzira ndi nkhani za mafuta atule pansi udindo. Asiyo amera atule pansi udindo. Anokima atule pansi udindo. Adindo onse amene alephera Amalawi pakagwirika kwa ntchito atule pansi udindo chifukwa zimangoonetseratu kuti kuvuta kwa mafutako zikuvuta chifukwa anthu ena ake sanagwire bwino ntchito yawo. Ndiye ifenso UTM tinapanga side ndi asided kuna kuti ndi zonadi anthu asanagwire ntchito bwino, ndi zonadi Amalawi akufinyika, ndi zonadi anthu athu a UTM komanso anthu amene timalankhulira ifeyo a UTM onse akuvutika amene atatu basi. Ndiye kumene kujako titapita ineyo ndapita nakapeza kuti kunavuta kwambiri chifukwa chodabwitsa kuna apolisi and apolisiwo ali ndi zigawenga and zikuoneka kuti zigawengazo zikugwira ntchito ndi apolisi. That was quite surprising to us. Nkuti dziko lapansi apolisi amagwira ntchito ndi zigawenga. That was wrong. Ndiye ndizonadi amati akaponya tear gas uja akamati thamangisa ifeyo au tipanga peaceful demonstrate zigawenga zazobwera ndi zikwanje zawo. Kafka was there, Malidi was there. Kuchita kuti kadali yense was panting for life, for their dear life. Sisi nali bwino koma zonsezo akupanga instigate a police anthu analibe zida amene apanga demonstrate analibe chilengero chonse. They are not a secret threat. Akungopanga demonstrate malinga ndi ufulu wawo exercising their constitutional right. Kupempha kusite amangouzidwa. They are not supposed to approve any demonstration. Anyone can demonstrate any time. That's what the constitution provides for. Koma timangopempha kukulipo wawo kungodziwitsa. So anthu aja anthu fe we had our constitutional right to go and demonstrate. Koma apolisi akubwera zati tear gas akubwera zigawenga to work with them. That was bad. So the situation was really very very bad. And we felt that's why we are saying no to that. The manera mu interview anga ijana kuti anapanga cafe interview kunena kuti ifeyo Amalawi up to 1992 tinakhala mboma MCP under Dr. Banda Lankaza no babanga zimene zijazo Amalawi 1992 1994 and no to such oppression and autocratic regime tinakhala nazo zimene zichi ndero singama kaleso ndi boma loti libelesere back to 1990s 1980s umati zunza zimene zosatheka sizoonayi ndiye ifeyo tikhala tikulimbana nawo mpaka na zimene zizi zathu chifukwa it's not right tili ndi ufulu opanga demonstrate. No one should be threatened kapena kuti kuzunzidwa chifukwa chonati afuna akapanga exercise their constitutional right. Funso lanu lachiwiri kuti nditatenga chipanichi zikukhanga zikutere ndimati nzabwinobwino kuchipani kwathu nzabwinobwino muona kuti kuchokera pamene malemu anatisiya mzimu wonse mutendere ndi nthawi imene mwina chipani chingatha kusokonekera komano chingatha kupita kusokonekera kutheratu kapena kutani komano chipanichi akuluakulu athu ene makamaka olemekezeka akaliati asikira cheno athu olemekezeka akambala ndi akuluakulu ena Assembly Executive Committee ndi muneki adayetsetsa poyamba kuti aonetsetse kuti malemu a president athu apatsidwa dignified sending ndikupatana kugwira ntchito yabwino komanso adayetsetsa kuti chipani chachigwire chisasokonekere mu nthawi yowawiitsa yovuta ngati imenechi muona kuna kuti chipani chathu chinayenda bwino and chipani chathu chinapangitsa convention, probably the best convention, the most democratic convention ever by any party. And chipani cha UTM pansi pa utsogoleri kwambiri wa Secretary General olemekezeka Mike Aliati ndiye chipani chinakhala bwino chikanatha kutere kuma chinakhalabe chimodzimodzi mpaka na medapita convention tabwerako tikazitolerabe tikupita chitsogolo ndidzabwinobwino. Ine nditangofika kuchoka kunzuzu siku nafika Tuesday kutoka kunzuzu Wednesday ndi nakacheza ndi olemekezeka Mike Aliati wayamikira
wayamikira chifukwa ntchito imene anagwira yogwirizira chipanichi bwinobwino kuti zonse zikhale bwino. Ndinacheza nawo mkumva kwanga nzona kuti olemekezeka Michael ati zonse zabwinobwino tikhati kwenda nawo bwinobwino mpaka na kutsogolo. Komanso nachotele kwapo napita kunyumba kwa Kambala olemekezeka Kambala nakacheza nawonso monga iwonso founding member wa chipanichi tinacheza nkhani yabwino kwa basi isino politika mavuto nayo yonse kupita patsogolo. Komanso ndachoka hapo napita kwa olemekezeka Dr. Ntumbuka tinachezanso chimodzimodzi zabwinobwino ndikupa kutsogolo kuti khati kwenda zabwinobwino. Komanso ena iwo amene sanachite mavosi siyana nawonso nakhala ndikuwayitana kuno ku office ndikucheza nawo kuti tiye ndigwire ntchito limodzi as my statement ndawerenga ija ya kuchipanichi mudayimva kuti tonse tigwire ntchito limodzi ngati UTM mpaka na tikawine boma chaka chamawa. Ndiye muti ona tonsefe tikamatuka tikamatani tikugwira ntchito limodzi mpaka na chaka chamawa pamene ife tilowe mboma ena adzakhala zakuti ena adzakhala chani tili mboma chaka chamawa nso kusankhanira kukhala china chake mboma wathu zabwinobwino ndithu chaka chamawa amene zili zidzakhalire. Komanso ife nkuona kwa tifa UTM nkuona kuti mukapita 1992 mina 1994 analipo mabungwe osiyanasiyana adathandizira kuthana ndi nkhanza za MCP ya Hemenage. Mabungwe osiyanasiyana akunja anziko muno park andi ena wote wa bishop watu anathandizira kuti zinthu zisinthe. Ndiye mukaziona kuti zinthu zikukhodzokera zikuenda koipa nthawi zina amene amatha kuthandizana ndiye nchifukwa nalembera mabungwe osiyanasiyana kuti zamba pasatabwereranso kwa kale kucha ndiye tisanapite patali tithandizeni mavuto awo chifukwa kenako titiuza anthu ambiri amene aphedwe munjira imeneyi chifukwa ifeyo a UTM ndipo nini letu ifeyo a UTM pali ponse peti kuona kuti sizikuyenda tikapaseka pali ponse peti kuona kuti boma likulephera ntchito yake ifeyo angokuti tikonzekera tizikhala pansewu choni mavuto athe silifuna tidikire mpaka chaka chamawa September tilowe mboma mavuto a njala mavuto akusowa ntchito mavuto akusowa forex mavuto akusowa mafuta tidikire chaka chamawa kuti adzati silidikira zimenezo yani tifuna mavuto akonzede pano pandiya omwewa abweretsa okha akonze soka ife tizapeza kuti konzeda kanjira jamawa ndiye kuti mavuto akonzeke apapa tapatsa ma solutions. We haven't shied away from solutions. Tapatsa ma solutions. Vuto ili laambika chifukwa ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika chifukwa ichi mukonze chakuti. Vuto ili laambika ena matu wauzira mayeso. Ndau zidadi mayeso. Kuma mwana muzira mayeso malipheradi ngarati mbuto. Kuma tuzoriza kanikadi. Ndiye zikamaa kanika mavuto amapitirira titatha kuauza ife tikhapansewo. Pamodzi ndi amala amene akulira akupisinjika ndiye ife silitopa. Tatinenatu pacha. Silitopa, silifoka, silikuopaso mnthu aliyense dzikomo. Aya mata waujeni koma kukulendo inawo tikakutika kumana kumwe sikathawa nako ya chifukwa sitikopai ndiye ameki ndera onse talembera ina onse mavutawa ameki takhatika fotokozera chimashini chawo chicha actually last Friday tinapita limodzi ndi zipani zina ku court. Last Friday tinapita ku court kuna kuti second phase sinaende bwino chifukwa court adalamulira kuna kuti NRP azikhapo olembetsera kaundula aziti munthu apite pa NRP alembetse chauzika akachokere pacha apite deskina ya meki alembetse za masankho. Machine amene a NRP kuti ayambe kugwira ntchito madera ambiri anayamba Friday 12 o'clock chonsecho akutseka madzulo Friday lomwe ndiye tapita koti na kuti sizona phase 2 sinaende bwino abwerezenso chifukwa it's a constitutional right for every Malawian to exercise their constitutional right to vote aliyense abatsire mwayi okalembetsa ndikavota osati chifukwa machine avuta yani. Komanso machine also tikunena kuti chifukwa tamvera mbiri zolakwika machine yo tamvera chifukwa tinapita sopasewu last Monday chifukwa machine tamvera ndiye ameki tiatauza tatekera ku koti komanso tikhati kulimbana nawo ameki mpaka anati tidzakhale ndi free fair transparent elections chaka chamawa. Sizitheka kuti ifeyo wina kati bere chaka chamawa zimene sizitheka ndesi UTM mmeneyo simawera kubereka masankho. Zodiac fuso yamba ndikuzana ndi khanala imbere antena kuti atsogolera ndali pena mumapereka ngati conflicting or misleading information from umakanga ndi kuma mbali na zinthu zikuenda bwino kumaso discourage antena kuti ngati zinthu zikuenda bwino amene alisakalibetse digire zero yet kuseri kwatsogolera mumapembedza amene mundima kuti ali zinthu zikuenda bwino ya uri tira ngama ku sakumala limetodiga uri amuna digire zizalongo soke afuso yuri
hena kaso kudzudzula kuti ya mabunge ngati kuti mupite monseu kuti chipani cha mochizipita zipita tidijwagana ndikuza kwanu sawiri wet kuti conflict message imene nayo ndi udindo wa MEC they are employers to Malawians ndi udindo aonetsetse kuti the system is seamless ndi udindo ndi ife tikumawuzira ndani ambiri napita mene koko takanika kulembetsa palivula kuti napita takanika kulembetsa ndi ife zimene timanena ife timanena zimene anthu athu akumatuza akamaka kuvutika kulembetsa chakukanika atikanira ndilibe chakuti machini sakugwira chani ndife timamvera za anthu ndi chifuna kuti MEC iyo sina zikonze bwino zinthu zake iwo azikonze bwino zinthu zawozo sipakhala conflicting messages so ife zimene zimene anthu akunena we are entitled to listen to our people, to the views and opinions of our people, and that's what we are saying. Ndi ife tikunena zimene zili background ameka akakonze zimene zonse cholinga choti anthu onse apatsire mayi oti akalembetse ndi kuvota chaka chamawa. Tikubakhala timadikira amabungwe sidedi ndena lena kunena atu pano kunati UTM akisimo yoyi UTM inoyo tipita background sitikuopa sitifoka sititopa tizikatsira ati gas komeko tipita pamene zinthu zikuti kuyenda sitidikirira chaka chamawa mboma kuti zinthu ziyende tilifunsa boma likonse tikalifunsa boma likonse ngati silikonza panopa talifunsa kale boma talifunsa boma kuti likonze zonse zitanena apasi papa sasa ma solutions ichi mukonze motere ichi ngati safuna UTM ivute kunja akonse Jola kulunta television ilimufusa awiri silayamba nkuza na ba stream inobereka kale kuza kuchipani maga nkhani kuza mene ulipo mkati chipani tikaona zikonera ziwili sikuzolinga ngati amene mwasankhidwa kumene mwachitapo zotani makamaka kuonetsetsa kuti milumikizane ndi ausi amene akhali president wa chipani chimenechi makamaka poyang'anira kuti pakhala pali ma instances angapo masiku apitawa kuti involving makamaka anthu achipani kuonetsa mtsogoleri kalikonse mutani mgwirizano komanso ngati chipani chikuoneka kuti chipani ndi chimodzi. Funso lachiwiri makamaka kukhudza ulendo kupita ku 2025 ngati UTM muna adinoka kapena mulokonzeka kulandira anthu amene angafune kuti muyime nawo limodzi ku chisankho cha chamawa zikoma. Okay. Yeah. Joseph Moses. Yeah. Ndikubira mukumamva mpeke. Yes, the Yankee for so even right start like that. The Yankee motere na kuti olemekezeka vice president wa dziko lino olemekezeka Dr. Michael Usi ndizonadi adatisiya malemu a vice president athu amene atisiya malinga ndi constitution yathu and constitutional order zinatanthauza kuti a vice president apanowa akhale a president a chipani cha UTM ndi anakhala a president a UTM mu nthawi yonseyi mpaka pamene convention yachitika ndi convention iko adindo atsogoleri atsopano a chipani cha UTM asankhidwa. Meeting yoyambirira ya Central Executive Committee ya UTM inakumana Friday mu office mamuno kuyambira mawa mpaka na madzulo. Chimodzi mwa chinthu chimene chinalingalira committee imeneyi ndi nkhani yoti tikawathokoze vice president athu potsogolera UTM mu nthawi imene kuchokera pamene malemu anatisiya mpaka pamene adindo atsopano asankhidwa. Ndiye tinapanga arrangements tinapempha Friday lomwero kuti tikawathokoze a vice president potitsogolera nthawi yonseyi. Komanso chinthu china pefa tikawauze chinachona kuti committee yatsopanoyi inaganiza kuti isapangenso open debate and discussion pa nkhani imene Central Executive Committee ndi MEC yambuyo inapanga yona kuti iwowo kapena chipani cha UTM chikutuluka
mungwirizano muboma la mgwirizano panali resolution imene apangidwa yona kuti UTM atuluka mungwirizano ndiye Central Executive Committee takumana Friday sinafune kutsegulaso nkhani imeneja inangotenga mene inapangidwira kalemo kuti no UTM ifeyo adindo atsopano tawo watili kale kunja kwa coalition government ndiye tingopitiriza mmene tililimo timafuta tikasindikizire apo ya president athu amene apuma pa president wa chipanichi kuti committee adindo atsopano asankha kuti maganizo anachitidwa nthawi imeneja angopitirira ife sili kuumikiranso maganizo amene aja kapena kukhaso maganizo omayang'ana kuti tibwerenso tiyambe kukambirana zawo zobweranso boma ayi ife tikungayang'ana 2025 September tidzikonzetsere UTM kuti no 2025 tikawina a president athu opomawo sanatipatse mpaka na lero opita kuti tikawaone tikawauze kuti adindo atsopano ndi awa ndipo zina mwazimene tazipanga kale ndondomeko zimene tazipanga kale zina kuti ifeyo tili kunja kwa boma mmene munaganizira ndi komiti yakaleyo tipitiliza momwemo zimenezo talephera kuti tichite motero komanso talemba kalata yowadziwitsa kuti that being our position sitikuyembekezereka ngati a UTM tizikhala ma-functions amene boma apanga ngati coalition government ndi ma-function amene ife silizikhalamo chotero aliyense amene angatengera anthu wakhala ma-functions ngati amene aja ifeyo tili ndi njira zathu we have instituted a disciplinary committee and we can deal with that matter as a disciplinary matter ngati wina angapange mosemphana ndi zimene committee yathu Central Executive Committee ndi neki yathu yakaleyo idagwirizana zoti ife tituluke mboma la mgwirizano ngati wina angapange parade ngati tidakali mboma la mgwirizano amene yoyo ifeyo tizaona kuti tizachita motani malingana ndi malamulo athu a UTM chachiwiri mandifunsa kuti amanza mandifunsa kuti kodi UTM ipita yokha UTM ikhala mgwirizano UTM itani ifeyo titakumana Friday ngati Central Executive Committee ya UTM tagwirizana kuti ifeyo gokonko ifeyo tikupita ku 2025 September tukayima pa ballot komanso tukawina ndipo tiwina chimene tagwirizana kuti ifeyo we should put together the strategies njira zoti tikawinire 2025 izo zimene lero ndikunena pano makomiti akhawo kumana kuyambira Friday kuunikira njira zonse timaunika manifesto yathu yapanga revise tamaliza timaunika mastrategy yathu yapanga revise tamaliza timaunikira mama wathu yapanga revise tamaliza zonse panopa zili tayari we are set ready kuti tituke kunja tiyambe panga serious campaign tili 9 months yogwira ntchito yotipula yogauza yolima yothamanga pa ground ndipo tikathamanga tipanga boma chaka cha maiko kunja kwalipo kumene 9 months they were able to deliver a government to form a government if so 9 months trust you believe me tipanga form government zikwa maino in 9 months time zimene kuzana choreo ine bwana kukomtha kwanga ukulu nkoti amawe ambiri chonde tintuluke tikalembetse ngati tikumva kuwawa ndi zimene zochite kazi tikalembetse kuti choli ngati zavotera UTM idzawe mboma chaka cha mawa komanso kungopanga tuone kuti ifeyo kameki zipanga za ndindwanji ife silola kuti meki kapena wina aliyense abere masankho zimene sizitheka ti chita china chilichonse kuti masankho asadedwe asadzawedwe mdziko muno chaka cha mawa pamene Malawi apita kuzisankho za chaka cha mawa ndiye kumalizira tsopano za nkhani ya achimenanga mazazi kungonena kuti ine chimene madabwa ine chakuti mukabwerera mbuyomo anthu anachipita kwa MCP kupanga form DPP kupanga form UDF ma 1992 1993 mpaka za kupanga boma 1994 ngati UDF ngati afford kuna anthu amene anabwera kwa MCP then mkapita patsogolopo UDF inazabereka DPP anthu amene anabwera ku UDF anadzagula DPP bwesa UDF mukapita patsogolopo panadzabwera PP anthu a PP aja anabwera ku DPP anayigula ipititsa uko mukapita patsogolopo mupeza kuti PDP anthu amene aja anabwera kuigula PDP kubwera ku DPP mupeza UTM the majority anachokera ku UDF anayo ku DPP anapanga form UTM ina nango atsalira anthu amene anabwera kupanga abwerera nzanga aja kuti DK what is wrong with DK kuti DK yekhanda amene angatobwerera DK yekhanda amene angati kuchipua chipanichi kamba mazakati ndizigwa ndama zingati ndi chibwesa ku DPP. Sometimes you wonder why so many questions on me kuti ndikudzakula ine ndikuchipitisa chipanichi ku DPP ndikutani ai ine ndine wa UTM I'm a proud member president wa UTM ndipo ndakhazika and I'm home here happily home and ndi chipani cha UTM tukawa mboma chaka chanao. As I said to you
what excites me more about the UTM, there are those three things and I'm extremely passionate about. To do away with tribalism, nepotism, cronyism. The party yourself is mavutika mechanism. It's only UTM which can stand up and say, if we were saying no to this nonsense. The Maus and Audi, Dr. Bana was up a stupid federation of Nyasara and the Rhodesians and so forth. Gadibali, another stupid ideology. You think the Tanayanga, they are tribalism, nepotism, cronyism, and that is the job for UTM to do that. China, corruption. We need to do away in all its forms corruption, and that's UTM. Then transforming Mahal, UTM, transforming. What a beautiful part. You can never find any better part in Mahal than UTM. Totally fair. In chaotic background, every voter, every home, every village, to convince them that UTM is the party. UTM is the one with the best agenda. UTM, actually, on the transformative agenda. Chimeta banga UTM, tunena kuti, tilangotinga boma chaka chamawa. Immediately, day one, titabanga reset, macro fiscal projection yose. Titabanga reset, fiscal policy, reset, mandatory policy, reset, exchange reports. Day one, yongo wa boma. Day one, tigatero, budget to kusinta. Boma lili donse will get a minimum of 100 billion kwacha. Boma lili donse. Ndeka igarizano ni goma hichi. A minimum of 100 billion kwacha. Titabanga chani. Kumansi kuti boma lili donse ate bea nime mahalisa kare. Kubomako, ku district iko. Kukare kuti tikare ndi CEO. Pakati hapo akafuna ma councils azikana ma CEOs. Ma CEOs. Tifuna zimeje tizabange tizazi konse tipotsika ma CEO alikuwa the management team yake. Ndiye kuti akanda 100 billion akakauda mpaka abwino, olipidwa bwino, othandizidwa bwino, amene aja kuzopanga develop likomaja kwa bwino kwambiri. In 5 years 100 billion ndiye pali posi pakhala magetsi, pali posi pakhala madzi, zipatala zikonzedwa, maskulu akonzedwa, tourism ndi mahoteli zikhala kumanga pali posi kulikoma kucha. Imagine 100 billion kulikoma every year. Likoma jamzachita kudabwa, paradise of Malawi. Anyamata onse awo zikwata zikapangira kulikoma. Chokuza kama hoteli abwino achopengola kulikoma. That's what we want for Malawi. Then my key sectors are mining. Ena mango daya ATM, mining, agriculture, value addition, tourism, manufacturing. Tufuna kuti every year tizidzayika 500 billion ku mining. Every year for 5 years. Every year 500 billion ku manufacturing. 5 years. Every year for 5 years kumaika ku tourism 500 billion. Every year kumaika ku processing yazinto zakumonda 500 billion. Tiza kanima factories all over, migodi all over, mahotels all over. Anyamata ajali pachesi babi wajapanga dipando yao panga sikia zitini zao zija osea chata kaudeta wasinda. Now they are producing things for the global market. Koditu wa lifted in the global market. Alibima ma factories all panga sindo over ngadibena kaya China mjomango panga sindo over the country because we have invested 500 billion every year in manufacturing. That is UTM for you. Transformative agenda for Malawi. Azina udabo dama. Lila timbe nukilo tiko kusinjila. And if you ask me, what did I get 500 billion to these 4 sectors? That is 2 trillion. Think about 100 billion to every district. That is 3 trillion. That is 5 trillion. Ibeda kusanchiro. Capital here present design advance ine. Design advance. Ndazi nzanga wakazaka minutes. Design advance ndama zote za chumi za green sheet. Ndiye pa 5.8 trillion patila chaka chinoja 5 trillion taika wakuzimene sisi. Tika ngotero chiti kwa chizingo tika. Over the country. That is UTM for you. We can do it. Transform this country. Kumakandiza kuja sokwanira kusia upanga import useless stuff tupanga export za mbili. We can develop this nation quite easily. Imere on day UTM, day in home. Home.